Hello everyone, welcome back to my new vlog. Kha khaio norok kaham no tongna hinwi. Tini khai special project ni din. Ang to nokno bwskangni vlog o saya de ba special project ni din o norok bai teha nukjak phinai hinwi. Kai tabuk chwng khojin bai kwnwi khe thanglai sinai, ang khojani kok bara lama o sokpaijak, oro hai se norok bai kok ma saphai sio. Tabuk direct chwng book binding khlai rimani jaga thanglainai, aro thangwi nai bwswk jora abukha nai legrana ta. Emne tini se joma rwjaknai hai de ba, tini se kupon nango hinwi sahojak. Ga o uncle bo call khai, khojen call khai swnghormani uncle no ta. Ga paikhano hinwi sa oro, saimiya bwswk jora tei. Tobo naigrana thangwi price rok swngma bo price sa sa ya do. Hingke komo khojani lama. Kabon ta herba, hingke tini special project ni bobo hai video rok ang chai tongnai. Mane khlai de mano. Exam rogo to khlai mangala hai ma tongo tobo buini project rok no ang phunuknani chai tongnai ta. Hingke nai tongdi tini vlog bobo hai wngjak, comment, like, share, subscribe rok khaina ta pokdi. Hingke thanglai ta, aro thanglai puila tabuk thanglai granai book binding ni bagwi. Chini tei bisi kam kwrwi khe project bo paijak ba. Tabuk book binding simi nahar lai direct university o thanglai sinai ta chwng khojen bai khe. Koi ko bisik somoi no nosto khaiya. Tam khojen yes ko da rai to. Hingke kongrai nai de ang miya horo bo kongrai ni ekdom kosto wngjak suka. Thui se maliyo duita bwsa o. Hingke teisa thuju kha, teisa phunga sir sir bwsa jo kha, thuju kha, ati hai mang se. Eto kosto wngsuk kha kongrai ni jar jar kongrai o mano manjaknai rok borok bujinai hai se. Kongrai ta manjak di, aske kosto. Ma. Tabo ta khe tisa hamkha. Hingke khoja nwng no drive khainai na ang. Ang khaiganai nya, hingke chwng thanglai granai. A jaga book binding rok nokno phunuk lai ta. Hingke sokpai gra kha. Orient chomni bo. Hingke tabuk o book binding to khlaina rijak. Habwi nai ligana ta bwswk jora tei abo kha. Call khai naimani to paikhano hinwi sao kha ba. Bising naisingna nangla hai ma tongo. Last time ya lagi na ta. Are khoja. Kai. Norokno agini vlog rijak, agini chwng khlaimani. Book binding vlog rogo phunuk kha se abo. O jaga ni jaga ta. Chwng oro mang se khlai rw do book binding rok kai. Gai tabuk nai legra na ta. Which one, Khojen? Yes. Come. Follow me, guys. Follow me, guys. Bah, Rohen sok paijak. Iko jaga no. Ba Rohen. Siring siring call phone khaya bwlase naphai tongo. Tao do sokoi dorom. Nongni khe book binding bahai wngkha sa. Iko, o uncle ni dukano khai rio. Bini oro no agin simi no. Mo khai nongni na? O mo sini. Acha, mo khai sini iko. Sini 40 de business kau. Sini ko mo. এটা ও করছে black and white, আমি তোমারটা করে দিছি কালার। কালার না করলে জিনিসটা তারা শুট করবে। Kha habo diagram ro. Ho, vlog er age. Buji. Iko capacitor rok. Omo jat joto chwng je photo bui riman se domo, kuno net rok ni namaya. Hingke ring switch. Dara koto? Thik no? Gamla? Reference rok. Chini vlog hai beng thaja o. Khulugla. Ei ko finally complete wngkha chini total. Naidi. 300. Wow. Naithoka. Thik ase? Guys, finally mankha. Mo kaham kai ran yaku hwnwi bisingo dai nakha do o boi no book binding khlai rimani ta hwnkhe, asta ri rohor kha khe nosto rok wngmano hwnwi packet bising dai nakha. Khe tabuk chwng bisi somoi no nosto khaiya, university thanglai sinai, thangwi ma'am song bai rok malai nai omo phunugwi nai legrana ta. Aboni pore khai chini duita rokni simi presentation rok choli o no. Kongrai ni bagwi ekdom kosto wngjak. Thanglai gra na ta. Khojen song khe tola o thang paikha. Hai, naidi bwswk kam kosto. Book binding rok ma khainai ko. Tei presentation ma khainai ko. B.Tech khainani onek kosto se. Khojen. Bhai bo. Ha? Good, good. Good. Da ko. Rohen le thang da paikha. Rohen chong bo chwng khlai rima jaga no khlai ro do borok thang paikha. Bo le jagwi thang paikha ta. Okay. Hi, ni bag o daina sidi. Hoi. Tabuk direct university o thangwi norok bai malai lai kok salai sini ta. Kom to paikha, tabuk exam ni bagwi khop khai tongo, kaham no wngthung hinwi. Presentation bai prepare le khaijak aswk to, bahai bo jani wngno saimanya. O agini je presentation riya de ba, a PDF no no khlai rikha, tei kisa sa edit khaikha ta, amo bai no sasinai. Phiya practice khaijak ya, obo to chwng no swnamo wngkha ba idea tongo no hinwi. Adigin sai rwnai ta onwards bai de ba, nai nai le gana thangwi. Khojan, you will drive or I will drive? Okay. Ga Kibilpur pono nwng drive khaijani. Ga tabuk chwng thanglai sinai university o. Samung bo bising no sokaya. Thanglai sinai. Tamore Laltino stop sign se rijak kha. Bag bwthak lai gra na ta. Thangma kha. Wah. Auto bai rickshaw. Ekdom side turning khai thanga borok. Jikunu kwlang thang le rickshaw thang na. Yen jere, aguli ni driver rok na hai tei rickshaw driver rok na. Ito pro driver mang se. Oro tei ha sorok tor kha bini sai. Omswk rok sorok tei kisa tor khai amo sao ta. Bubagra ni rajbari ko omo naithotok wngkha ha. Tang pai nai. Town hall tei khe thalai sinai. Kwrwng kwrwng no thang tongnai do, teisa dopha hwnkha khai. Oto nokbar burup jago. Nokbar burup burup wngkha khai to sitwrajaknai norok no khwna chomjak glak. Aboni bagwi aste aste kisa mutulwi tongo ta. Nokbar rok burup jakya twi khe. O window hwnkhe to odd looking le. Hai khe phano se window wng tongna. Kalbar rok tongna tini le oro. Yang o khai ma bwthakmani bangsugo. Hi, minute rijak, 15. Kisa doti thangmai thana. Pura. Doi thangma naigana. Yang o time kom silo, dati no kumulna nango. 4, 3, 2, 1, wngkha ta. Boro, boro amtwi road rogo butai rikhe kusung boro kusung galak. Aste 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 wngkhe speed 37, 38 rok wng tongwi o. Guys, chwng sokphaikha. Chwng university sokphaikha nai mankha. Twrwk twrwk phailaikha ta. Oi, bwskango traffic rok tongo do, ekdom twrwk twrwk khe tongma hai se. Ulo khe speed ni chalan khaina phano tongle kun kwrwi. O parking o bike dai rwgena ta. Tamo bwskango gari rok mangsa tini buini exam rok da tong sido. O Chetamani song paijak bwla se. Bini gana o diary sinai. Tei bike rok ride khe mani kwchang sukha do. Kwchangma somoyo hwnkha khe bike chalokna seklaio ma hai. Mane ang chalokya, nwng chalokya tei hwnkha. Bo thoijakno chalokdi hinwi ma bo chalokya kodo. Bibin puro khe bo ma chaloknai, bo kwchangnai. Sweater bo tuya na se. Hoje nwng sweater da tu? Iyo. Tu na? Kiphil phuru hwnkhe aswk kwchang glak kok kwrwi. Boja bike ri gra kha chwng. Habwi lai sima da sano? Abo le bike sweaty hijak tei go. Ani le moilang suka, sujak ya iko. Naidi ekdom. O je waisa chaya do amo. Well, eko zip tie bai se ri ma toni se uko. Zip tie bai khe duita khai ri kha. Atikeng kwchai tongra thu. University bwskango hablai gra kha. Khe chini asol main je project ni manwi to tuya kho do sonjok song sok paiya kho. Borok nogo tamjani samung tongwi nai phaimaya kho ta. Hwnkhe chwng khojemwi kwnwi bubaini simi naharlaiwi phailaikha kha. Hwnkhe tabuk buini project rok phunukgo ta nongno. Sab sab sok paijak saimaya kho, call rok khainai jaya kho. Hwnkhe lab o habwi nai nailaigra na ta. Sab sab tam twi hwnkhe he ba. Habwi laikha na. Lab o. Buini project rok nailai time spend khailaikha na ta. Mokha lab o thamani lama. Oro himnani tei bisi ding kwrwi kha. Datin chwng oro get out wng lai sinai. Bui bo tamo jan kam tongwi phaibai siro. Buini exam da tongkho siro tini. Tata moni sing kai. Singsa swkang phaijak bong samung paiya kho hwnwi samung khlaina tongkho bwla. Ran rok dang khaisi do nailaikha na abo no nongno phunukgwn. Lab o sing na borok. Hablai gana no. Wah. Data songni naigana. Ba mole data songni se gari rok se hai twi rok gwnang se. Bahai khe ran wngnai demo. Demo phunukla do. Wait. Hai khe da ran wngnai. Remote bai da. Tongo, tongo. Ba Arvind bin cherai no atike swnamwi rimang bo. Tei paina nangliya o sani bagwi gari rok. Emne o project khe fully complete wngkha. Bongni. Tei buini tam tam rok tongbai o naigidi. Obo khe somni, bani somni da. Mo khe bongni. Sim bai hamari. 10 hagar. Bai khe ra nangnai mo? Ha? Sap tu ba nwng da tu? Aha. Kisa disturb wng tongkha bo bongni. Naidi bongni bwswk tam tam manwi. Omo transformer kwbangma, omo Arduino. Abo jara phatsa nuknai rok khe component ni mung manglak ta. Hwnkhe omo bai mangse thwngwi ma tongo khe ba mokosto wng thangkha. Mo current ni bagwi do. Wngkha overload wngkha. Overload ni ta? Overload wngkha bini se cut off wngkha na yango. Mo 4 number load kha overload bini se cut off wngkha na. Cut wngkha. Koi minute rok tongwi? Wngkha. Oh, oh, iko automatic overload wngkha off wngkha nai. Bini system no omo hai ta na. Bini function hing off khaima kha. Iko wngwi tong blasa. Ba dada soni gari cholis thangkhe. Spray bottle rok tong. Wah. Do, do, data yang tu higire. Remote control bai se back khaidi, back khaidi. Back khaidi, back khaidi. Gayang sagor songni nai nai legena bongni bwswk jor te abo kha. Wah. Oh, bongni khe hai se ble. Mela ni gari sing na mo bo. Mela ni gari paina re. Mela ni. Pushpa. Pushpa gari de, Pushpa, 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 Pushpa Raj. Sagar, क्या ये Pushpa, Pushpa, चंदन लेकर गए। चंदन smuggling. हाँ, Pushpa, Pushpa, Pushpa. Exam rok choli tongkha hwnkhe tabuk. Bwskang sabo swkang thana saimaya kho ta. Jai phano chini group rok thaya kho. Manwi rok phunuk risi. Tini khai asa final se hwnkhe ba. Manwi oro. A pai twi hilega do. Ko. Jagor ase thwiyak. Thwda thwikhe o thwiyak ui ko lori tong. Bongno se short rwi ma phunuknai. Iko ma hai bati o twi nahana thanglaio sonso song. Omo bodorwi tongjana. O a rom paikha hwnkhe kwlang da thanai na mosdeng chana twlang thanai. Kariya kho. Rom na phuru da thwi tong sob saiman. Rom ya swkang no jese kani. Iko ko, iko tong ble lori le tongo se. Tabuk a phiyok rwlainai. Bah, bail khe kari di do. O ano se romwi ma phunuknai se. Ba, kotor hwnkhe ba hai lori tongbai khe te. O a rom bai khe hwnkhe mosdeng khai chalainai mono. Tong tong oro thu oro no. Machine, machine khe ko bag o dajak. Tei o pipe oro. Hwnkhe exam tabuk choli tongo. Bui o PPT rwi tongo. Kinar twi norok nuk manai. Ayang o to exam choli tong bwla hwnkhe phunugwi maya khanai. Video rok allow kwrwi wngthango ta exam wng tongma jora o khai. Gabono chini bo bahai wngno naigra na. PPT presentation rok rwi paikhe saiman sinai ta. Borok bo hai reaction ri sasong. Tao khe data songni twi sarwi phunuknai. Ei ano ya, ano ta sar de. Do sar gari hi. Wah, spray se khai tong habli ko. I nari twi sarmani ko. Wah, fire service gari. Mini fire service gari. Saboni nogo kham, hor kham, omo hor bwthar manai. Ui, accident rok khai tongkhe. Ui, hai. Nari salai se jak nang tongo. Presentation riya swkang se salai jak nang tonglai hwnna hari. Off khaisi di, battery pai thangnai ulo phunukna phuru khai. Twi rok pai thangmaya. Moto data saisung se khaio bo. Joto khaio. Joto khaio. Oh, da ko omoni kosto kisa sai khna rwga de data. No mo bo ma hai problem face khai kya? Sini double se rang pai hang question first to BLDC mo khai se mid tam khai de ba. Mo pre sai te bes ma khai phiu hingke kosto em klai si hai phano. Rang bai kha ta. Mo ta weight waisa to weight kwbang pai waisa kom hingke mal ya rok pai bo. Kwbangma bar bar try khaiwi last hinkhe no kwbangma mo waisa bai ready wngmani do kwbangma change khlai boni frame ta alka alka khe change khailai ha boni pore jonsai best hinkhe mane omo tabuk. Omo aswk best hinsai ako hai phano teisa chawa nangkho do hai phano time kwrwi kha hinkhe miya pho horo si miya pho horo thuya 1 ta rok kha nang swnamani aphuru spy rok hinkhe ba boni khe. Thuya karwi se naidi bwswk hard work khaikha data. Oboni bodla iko wngkha ta. Je nangwi omo hai swnamna muchung tongkha, norokbo in case future o omo hai project rok swnamna nangwi thangna hai na swnamnai. School rogo project ni rok omo exhibition, annual day rogo exhibition anma jori si swnamnai khe uansuk tongo hai khe norok hai no swnai rok ano sahoma o tei omo belai jori sini rok manwi pai pai khe no kom khe yoknai hai phano. Ang jodi ma painai, manwi thangma painai, jang khe bo price ni dam ma nai kha ta bo hai. A few moments later. Exam rok paibai kha. Ang nokno phunukna naimani do chaitok kha, hai phano phunuk maliya. Oro ma'am song bai kisa busy wng thang abla. Hingke bui tei koyek jona rwi tongkho data song, borok bo paiya kho. Paikha no, mano borok bo. Hingke chini aswk khe chajak bai kha. Abo phunuk si maliya phunukna muchungmani. Smart fishing ni bagwi je tisalaima ta chwng je khlailaimani ah jaga o exam ni bagwi rwlaimani phunuk se maliya ang tisa naisukha chance maliya ma'am song joto se busy khai nahar tongbai hwnkhe ba camera tikhlai se maliya tei tamo oro thong thong bwchai tongbai khe hwnkhe chini exam bai kok paikha hinmano tabuk book binding tei kainwi swk rwna tongkho tangkha abo book binding rwbai kha hwnkhe chwng thalai sinai. Khwnani simi khe tei kaisa training se tongkho chini. Abo training paikha hwnkha khe tamungno norok nuknai ta video bwskang kwtal kwtal phai tongo twrwk twrwk. Abo norok aphuru sai manse nai ta. Khe vacation rok to chini kwrwi bai baksa no. Uff, tei tamo sasinai. Hwnkhe tini vlog bo bahai wngjakha. Amo paikha hwnkhe no chutti hi satiro. A chutti bo koyek din se. Tabuk chini chutti, amo no khairi se, amo paikha hwnkhe chutti hinwi sai tong tiba. College khulukjak wng jwng nai. Chini khe to uko kwrwi bai baksa no, vacation kwrwi bai baksa no. College bo teisa khulukna se jora phai tong jwk kha. Hwnkhe o Christmas rokni bisingo se chwng uko khlaima tongnai kho internship. Ka internship ni bai khwnani simi chwng suru wngnai neli do. Hwnkhe aro thangmani vlog rok bo nokno phunuk mankhai chaitugwi phunukgwno. Hwnkhe tini vlog bo bahai wngjakha comment khaidi, like, share, subscribe khaidi. Hwnkhe norok tini vlog nokno ang pura kolok khe phunukna muchungmani maliya ta eko buini o run rok khlai phunukma rok maliya ta. Camera se tisanai allow kwrwi khe ba. Ero ba hwnkhe aswkno tei bisi kok saliliya. Bahai wngjakha comment khaidi tei like, share, subscribe khaina ta. Sanjoy Iphai University o nwng tam shopping khaisa bo bag twijak. A se twlango bo jagora. Bo nogo thangkha hwnkhe eko chai sinai mosdeng phunuk rwgwi do kisa. Wow, omo tei nukjakliya boyongo dajak. Asa hamjakmani bo nogo thanani doi tongkha. Baja chana bagwi. Baja chana bagwi.